Kuazi 4 milhon di pesoas. Kel-li é total di númeru di refujiadus ki géra na Ukránia dja kria, ku grandi parti des ta fuji pa país vizinhu. Alguns sa ta prokura refujiu na Purtugal y pur isu país kria un prugrama spesial ki ta permiti da autorizason di rezidénsia pa kenha ki fuji di géra. Tudu sidadon y rezidenti di Ukránia ki ka pode regresa pa se país di orijen pode ter asesu a kel rejimi di proteson tenpurária. Asi, es ta ten asesu a un númeru di identifikason fiskal, a un númeru di siguransa susial y un númeru di utenti di Sirvisu Nasional di Saúdi. Títulu di rezidénsia ta fika válidu pur un anu, mas el pode ser renovadu pur más otru anu. Pididu di pruteson tenpurária pode ser fetu pa internet na site ki Sirvisu di Stranjerus y Frontera kria, sen meste di bai prizensialmenti a un balkon. Site é sef4ukraine.sef.pt. Númerus dispuníveis ta mostra ma más di metadi di refujiadus ukranianus ki ta txiga Purtugal é mudjer y peloménus un tersu é kriansa. Desdi ki es txiga, Kumunidadi ukraniana pasa ta ser sigundu maior kumunidadi di stranjerus na Purtugal.